DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to, mga tugang, alas 11:59. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baratang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa Gabos, mga tugang ngayon na aldaw ni Miyerkules, Mayo 21, 2025. Ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kandar kulang mga bareta sa lado lokal. Dole Bicol, mas papakusugon pa ang espuersos tangani mabawasan ang mga insidente sa rehiyon. Solarization project ni Governor Lagman ipapadagos ni Governor Bongao. Weekend Trade Fair Kandaraga, aprobado na sa sangguniang panlalawigan. 23 na MSMES magpapartisipar sa Saod Trade Fair Negosyo Center kang DTI Albay. Sa lado National Department of Energy, padagos na nagaadal nin paagi para madungangan ang supply nin kuryente sa Pilipinas. DICT imbestigaran ang Dito Telecom may kinaraman sa 400 na mga empleyadong Chinese sa kumpanya. Samar pinairarom sa state of emergency. Nagkapirang nasyon bilib sa Pilipinas matapos sigidon ang Pogo sigon sa PAOCC. Sa ibang nasyon, UK pinatawan nin sanctions ang Israel dahilan sa pag-atake sa Gaza. Sa lado ng sports, Filipino boxing icon Manny Pacquiao asin veteranong boxing coach na si Freddie Roach pinuna natulos ang boxing training. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Mas papakusugon pa ang espersos kan Department of Labor and Employment Bicol sa mga kompanya sa probinsya tangani mabawasan ang mga insidente sa laog kan trabaho. Sigon kay Dole Bicol Regional Director Imelda Gatinaw, kan nakaaging taon nagkaparehistro ni nasa 16 na insidente ang ahensya kung sa indakuldigdi ang hali sa mga construction sites asin electrical company. Sigon pa sa Regional Director, makamundo ang nairehistro nindang datos dahil 50% digdi ang fatal o nagagadan ang mga imbweltong empleyado. Katakod kay ni sinabi man kan opisyal na mas papakusugon pa kan ahensya ang implementasyon ng mga penalidad aro kan temporaryong pagpapasarado kan mga imbweltong kumpanya o opisina kung sain papabuksan sa nagirara ini kung makapag-complain ng mga dokumentos asin makapagtaon ng danyos sa nawalat na pamilya. Dagdag pang pagiromdom ni Gatinaw na aprobitsaran kan mga kumpanya ang pagkondukta nin mga trainings, lalong-lalo na ang mga safety trainings, tangani maibitaran ang mga insidente. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ipagpapadagos man girara ni Albay Governor Glenda Ong Bongao ang proyektong solarization ni dating Governor Attorney Grex Lagman sa gabos na pangpublikong ospital na nasalindong kang gobyerno probinsyal. Sa pahayag ni Governor Bongao, pigaasikaso na kang sa iyang administrasyon ang solarization, pagpapailaw kan mga ospital sa paagi kang solar energy. Ang proyektong ini pinuuna na sa administrasyon ni dating Governor Grex matapos ideklarar na nasa irarom na kang state of climate emergency asin pagmaawot na pag-abot sa 2030, 100% nang nagagamit ng alternative energy ang probinsya kang Albay. Sigun kay Bongao, kaibahan sa mga ospital na pigpapairarom na ngunyan sa solarization ang Manito Municipal Hospital sa Manito, Albay.
Cagragay District Hospital sa Banwaan kan Bakakay, Siga Memorial Hospital sa siyudad din Tabaco. Naglalaom si Governor Glenda na sa paglaog kang bagong administration ang gabos na ospital na sa diri o pigpapadalagan kang gobyerno probinsyal mapapairarom na sa solarization. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mod Artisan. Aprobado na kan sangguniang panlalawigan kan Albay ang ordinansa manungod sa Weekend Trade Fair kan Daraga Albay. Sa ginibong session kasuhapon, inirekomendar ni Committee on Trade and Commerce Chairperson, 3rd District Board Member Dr. Eva Josephine L. Ribaya ang pag-aprobar kan Municipal Ordinance Number 015-2025 o an establishing the Weekend Trade Fair in the Municipality of Daraga to promote local, support micro, small, and medium enterprises, encourage community-based entrepreneurship, and for other purposes. Ang resolusyon maabot na mapakusog pa ang economic inclusivity asin ang karahayan kan parehong negosyante asin consumer sa lugar. Mawot man kaini na mapakusog pa ang ekonomiya pati na ang mga lokal na produkto asin negosyo kan munisipyo o munisipyo kan Daraga. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. 23 na micro, small, and medium enterprises sa probinsya kang Albay ang mapartisipar sa Saod Trade Fair Negosyo Center, Flores de Mayo kan Department of Trade and Industry o DTI Albay Provincial Office. Ang aktibidad bubuksan sa aga aldaw ni Huwebes, Mayo 22 sa ground floor atrium kan Pacific Mall Lanco Business Park, Barangay Bitano, Legazpi City. Sigun kay DTI Albay Provincial Director Noel Bunaw, na ang Saod Trade Fair parte kan sa indang inisyatibo na matabangan ang mga MSMEs na madara ang sa indang produkto sa mas mahiwas na merkado asin mapamidbid sa publiko. Dagdag pa kang opisyal na kaibahan sa mga mapartisipar digdi ang 15 na MSMEs na mga negosyo may kinaaraman sa processed food, mantang 7 na MSMEs sa lado kang wearable asin homestyle. Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Generica Drug Store. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Ginhawang Generica mula sa Generica Drug Store. Apektado ang dalagan ka negosyo sa siyudad ng Legazpi kan magabat asin gobot na trapiko. Ini ang naging pahayag ni Albay Chamber of Commerce and Industry o ACCI President John Glenn Lee. Sinabi niyang ang traffic minsan may bentahe sa ibang nagdenegosyo pero disbentahe man sa iba. Ang bagay na ini iyo ang ipinaabot ni Legazpi City Mayor-elect Hisham Ismail partikular na sa mga rush hour sa pagkahapon. Katukod kay ini positibo ang paghiling ni Ismail na masusolusyonan ang problema sa trapiko lalo na pag nagkatarapos na asin mapakinabangan ang mga alternatibong tinampo na pwedeng agihan kan mga bihikulo. Ehemplo digdi ang Yawa Bridge 2 na magagamit kan mga bihikulo na hali sa Barangay Rawis asin mga motorista hali sa Regional Center site. Asin maluwas sa coastal barangays kan Legazpi City aro kan Barangay San Roque, Baybay asin Pigkali. Mientras na sa gilid kan UST Legazpi asin Yawa River, ongoing ang construction kan tinampo na maluwas sa mga barangay kan Bugtong asin Pawa. Nasa kamot na kan malaog na administrasyon ni Albay Governor Noel Rosal kung naarin o okuparon asin magamit kan mga pasyente ang sarong edipisyo kan bagong Albay Provincial Hospital sa Barangay Tuburan, Ligao City. Ini matapos na manotaran kan DCGB News na kinudal na lugod ang agihaan hali sa lumang ospital pasiring sa bagong ospital. Apisar ini kang inainot pang pahayag ni Provincial Engineer Dante Baclao na pwede nang okuparon ang sa indang building sa gilid kang bagong Provincial Hospital dahil may koneksyon na ini ning kuryente asin tubig. Alagad mantang pigsusurat ang baretang ini, dai panglinaw gikan sa Kapitolyo Provincial kung ano talaga ang plano sa bagong dakulang Albay Provincial Hospital na ginastusan ni milyones na kantidad. Dakulang problema na sa Piudoran Albay ang nagagabat na bulos kan trapiko dahil sa mga stranded na truck.
Sigun kay Piodoran MDRRMO Head Noel Ordoña sa ginibong inspeksyon kaibahan ang Piodoran PNP kasabagong aga na pag-araman na ang kausa kan trapiko sa highway kan lugar iyo ang nasa 48 na stranded na mga truck hali sa Manila. Sigun sa entrevista kan DCGB News kay Ordoña, ang pinakarason kay ni iyo ang pag-iirahay na San Juanico Bridge sa Visayas dahil day pwede umagi ang mga darkulang truck sa pagkukonstruhir na tulay. Naging alternatibong dalan kan mga truck na mapa Visayas asin Mindanao ang Piodoran asin masakay ini pasiring sa Masbate. Ang problema sigun pa kay Ordoña, tulusan na ang shipping lines na nag-ooperar sa lugar kung saan igwa naman ini nin kanya-kanya nindang isasakay na mga kargo. Mientras nanangapudan man si Ordoña sa mga otoridad na kung pwedeng dagdagan ang mga barko sa lugar para sa mas marikas na biyahe asin masolusyonan ang bulos kan trapiko sa Piodoran. Buminangga ang sarong kotse sa sarong harong sa kahalabaan kang Maharlika Highway na sakop kang Barangay San Rafael, Castilla, Sorsogon. Segun kay Castilla Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO Head Edgar Ardales, lugadan ang kagsadiri kang harong mantang nakaligtas man ang driver asin lunad kaini kan magresponde ang mga otoridad sa nasabing insidente. Sa inisyal na investigasyon, nangiturog ang driver mantang nagmamaneho na naging rason kung kaya nagduro-diretso ini sa kurbadang parte kang tinampo asin tinumbok ang nasabing harong. Sa ngunya, nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad sa nasabing insidente. Piging ganyar kan Diocese of Legazpi sa paagi kan Diocesan Commission on Youth o DCY ang mga hobenes na aprobitsaran ang Youth Encounter Facilitator Seminar Workshop na madurar poon Mayo 29 sagkod Hunyo 1 sa Our Lady of the Gate Parish Church, Daraga Albay. Kasunod ini kan naenot na anunsyo kan DCY na limitado sa nasa 53 na partisipantes ang pwede sa aktibidad alagad sa presente, binago ini asin pwede na magpalistanin maski perang hoben ang kada parokya. Sa opisyal na anunsyo kan DCY sa saindang Facebook page, ang mga interesadong maging parte kan aktibidad pwedeng mag-register online asin may registration fee na 500 pesos. May dagdag na 300 slots ang itinagama kan Department of Foreign Affairs o DFA sa syudad ng Tabaco City para sa pagkuaning passport. Ini ang anunsyo ni Mayor Crisel Lagman Luistro matapos na makumpleto ang 1,000 slots na nainot ng pig-alokar kan DFA sa saindang Extension Office na ibinugtak para mientras sa City Hall sa syudad ng Tabaco. Sigun kay Mayor Crisel na maabot sa Hunyo 19 asin Hunyo 20, dadagdagan ning 300 na slots ang pigtagama kan DFA para sa bago asin renewal ng passport. Sa iyang sinabi, nagigibuhon manggiraray ang proseso sa City Hall kang Tabaco City. Mga tugang yan po ang enot na partekan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal, ibang nasyon na siniba pa pagkatapos kay ni. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Raid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Raid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Raid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Ilang daan ng mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. I-schedule ang pagplansya ng isang beses sa isang linggo. Mas mabuti itong gawin bago mag alas 9 ng umaga at pagkalipas ng alas 9 ng gabi o sa mga oras na wala masyadong gumagamit ng kuryente. Para mas tipid, linisin ang mga aircon filter at condenser kada 6 na buwan at ugaliing isara ang mga pinto at bintana bago buksan ng aircon. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa MGCP. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kunti, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Gusto mo maging criminologist? Forbes College ang makakatabang. Sila nag-opresir din Bachelor of Science in Criminology sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre. Barato ang tuition fee para sa freshmen as in transferees. Alagad di kalidad na criminology education ang sa indong makukuha as in mae-experiensyahan. Patunay digdi ang 62.5% na passing rate kan Pebrero 2025 NLE. Ang Forbes College kumitido sa pagtabang sa mga estudyante na may plano na maging criminologist na abot kaya kan sa indong bulsa. Kaya, enroll na sa Forbes College. Sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre, laog ka na sa kursong Bachelor of Science in Criminology. Ready to serve, protect, and lead. Sa iba pang detalye, mag-apod sa 0910-071-2286 o mag-email sa forbescollege.edu@gmail.com o kaya bisitaho ng Forbes College na makukuha sa Rizal Corner, Elizondo Street, Legazpi City. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Come to Metro where you will find everything you need. So keep this in mind. Shop at the
Balik po kita mga tugang sa Bareta alas 12 para sa mga detalles kan mga Bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Padagos ang Department of Energy o DOE sa pagkondukta nin pag-aadal para mapadakol ang supply nin kuryente sa nasyon asin masimbagan ang nagdadakulang pangangaipo kan mga Pilipino. Ipinaliwanag ni Secretary Mario Marasigan, CESO 3, kan DOE na sa ngunyan nagigibo na ang ahensya nin mga lakdang may kinaaraman sa green energy options para masiguro ang pagkakaigwa nin operational power plant sa bilog na Pilipinas. Sinabi ni Marasigan na kaibahan sa pag-aadalan sa green energy options aron kan renewable energy, liquefied natural gas, asin pati naman ang posibilidad nin paggamit kan nuclear technology para sa power generation. Sigun sa iya, kamawatan kan DOE na magkaigwan nin mga operational powers sa mga maabot na taon, partikular na sa renewable energy sources para mapakusog ang supply nin kuryente sa nasyon. Apera digdi may mga lakdang man na pigigibo may kinaaraman sa paggamit nin liquefied natural gas bilang kadagdagan na source nin enerhiya. Saro sa mga targets kan DOE iyo ang pagpapahiwas kan paggamit nin nuclear technology sa power generation na pwedeng magpuon sa taon 2032. Sigon kay Marasigan, padagos ang mga konsultasyon asin pag-aadal para maaraman kung paano ini magiging ligtas asin epektibong solusyon sa presenteng pangangaipo kan nasyon sa enerhiya. Iimbestigaran kan Department of Information and Communications Technology o DICT ang Dito Telecommunications matapos ang report na may overstaying na 400 Chinese nationals ang nagtatrabaho sa kumpanya. Ang Dito pagsadiri kan Duterte crony na si Dennis Uy kung saan ang mga Chinese may pugol na posisyon sa kumpanya maski overstaying na sa Pilipinas gamit sana ang tourist visa. Sigun kay DICT Assistant Secretary Renato Paraiso na makondukta sindaning sarong formal na investigasyon sa ahensya katuwang ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC. Makoordinar man ang DICT sa Bureau of Immigration o BI para asikasuhan ang issue kan mga visa. Kaibahan man kang National Telecommunications Commission o NTC asin iba pang ahensyang nakapairarom sa DICT ang imbestigaran matutok sa pag-uugid kung pigagamit sa salang paagi kan mga dayuhan ng ICT infrastructure asin system kang dito. Ipinairaram sa state of emergency ang probinsya kan Samar may kinaaraman sa pag-irahay kan San Juanico Bridge. Ini tanganing masimbagan asin suportahan ang mga lokal na gobyerno asin sektor na apektado kan rehabilitasyon matapos ang ipinapautob na limitasyon sa tulay na nakaapekto sa bulos kan mga supply hali sa Leyte Island. Poon kan Mayo 15, piglimitaran na kan Department of Public Works and Highways ang paggamit sa 53 anyos na tulay kan mga lunadan na may gabat na 3 tons o 3 tonelada. Parte ini kan 2 taon na rehabilitasyon kan tulay. Ipinag-orgulyo kan Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC na pigtatangad kan ibang nasyon ang Pilipinas dahil sa matrayumpo na pagpapahali asin pagpapapundo kan Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa nasyon. Sigun kay Cruz, bilib ang ibang nasyon sa ginibong lakdang kang gobyerno na nagresulta sa pagsarado kan POGO operations. Magingan ang kataning na nasyon sa Asia arog kang Thailand, Cambodia, China asin Taiwan huminanga sa naging aksyon kang gobyerno sa problema sa POGO. Naging problema naman ka mga kataraning na nasyon ang POGO dahil nagbalyo naman ang mga ini sa indang mga nasyon matapos mapalayas sa Pilipinas. Kinontra ni House Deputy Majority Leader Asin Iloilo Representative Janet Garin ang pahayag ni Alyansa para sa Bagong Pilipinas Campaign Manager Toby Tiangco na nagpirma ang mga kongresista sa impeachment complaint kontra kay VP Sara Duterte katrokis kan pondo para sa saindang nakapendyenteng proyekto. Sinabi ni Garin na kaipuhan niyang simbagon ini dahil makanusman sa bihon na ang mga nagpirma sa impeachment dahilan sa kwarta asin dahilan sa mga conditional release. Si Garin ang saro sa 215 na kongresista na nagpirma sa pagsumitir nin impeachment complaint kontra kay Duterte kan Pebrero.
Ipinaliwanag ni Garin na nagpirma siya sa impeachment bako dahil igwa siyang personal vendetta, bako man dahil sa politika kundi dahil sa iyang moral obligation. Dagdag pa niya na kompleto ang complaint, nakapendyente sa Kongreso as hindi pwedeng basta pabayaan na ini maisaangat sa Senado. Anom sa 11 na senatorial candidates kan alyansa anang gana sa midterm elections asin sigun kay Chanco nakaapekto ang pagsumitir nin impeachment kontra kay Duterte kaya dakol na kandidato kan administration slate ang nadaog. Sigun pa kay Chanco napiritan ang mga kongresista na magpirma katrokis kan pondo para sa indang mga proyekto na nasa irarom kan conditional release. Sigun kay Garin ang mga proyekto sa conditional release status mapupunduhan kapag napatunayan na kaipuhan asin importante talaga ang proyektong ini asin bako dahil nagpirma sa impeachment. Nagpatanid ang Philippine National Police o PNP ang mga police commander na magpalyar na maresolberan ang mga kasong may kinaraman sa nakalihis na 2025 midterm elections na pwede sindang masikadan sa pwesto. Sigun kay PNP Public Information Office Chief of Police Colonel Randolph Tuanyo, nasusog ini sa direktiba ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil na mapautob ding mas mahigpit na monitoring sa performance kan mga opisyal. Poon mo niyan, magkakaigwa ng seminal na case conference ang gabos na regional as in provincial directors, pati naman ang mga commander para i-report ang kamugtakan ka mga kasong may kinaraman sa eleksyon as in iba pang insidente nin bayolensya. Bareta sa ibang nasyon, inanunsyo kan United Kingdom o UK ang sa indang targeted sanctions kontra sa mga Israeli settler groups asin ang pagsuspender kan trade deal negotiations sa Israel. Ang nasabing lakdang ginibo matapos ang pag-ulang asin dai pagtugot kan Israel na makalaog sa Gaza ang mga humanitarian aids. Inumaman kan mga rights groups kan UK ang nasabing desisyon kung sain magkakanigo na magsunod naman ang pagtatapos para sa pagtatapos kan pagbalyo nin mga armas. Kinontraman kan Israeli government ang desisyon na ini kan UK. Sigon sa Israel, garong pangkukulugan kan UK ang sa diri niyang ekonomiya dahil sa anti-Israel obsession asin ang domestic political consideration. Magigirumduman na ikinahadit kan United Kingdom na dai pagpapalaog sa inda kan Israel dahil sa pagdakol kan mga nagagadan resulta kan kawaran nin pagkaon asin mga bulong. Sa bareta niya to sa lado ng sports, daing sinayang si Filipino boxing icon Manny Pacquiao na oras para paghandaan ang laban niya kay WBC welterweight champion Mario Barrios. Mantang nasa wildcard gym sa California, duro-diretsyon sa iyang pigigibong mga ensayo. Sa laog ng 4 na taon sa Giraray, naghilingan ang 46 anyos na si Pacquiao asin ang veteranong boxing coach na si Freddie Roach. Ultimong nagkaibahan ang duwa kang laban niya kay Yodermis Ugas kang Cuba para sa WBA 147-pound belts. Kaibahan ni Roach asin trainer kaini na si Buboy Fernandez na mga ensayo sa dating senador para sa pagbuelta sa boxing ring ni Pacquiao. Magigirumduman kang Domingo, nagbiyahe pa si Pacquiao sa Amerika para sa training para sa laban niya sa bulan ning Hulyo. Sarong imbensyon na makakabulong sa epilepsy ang naimbento kan mga siyentista kan University College London. An adeno-associated virus o AAV vector na naghahatod nin LGI1 gene sa utak, nakakagibo nin LGI1 protein na nakakatabang sa regulasyon kan excitability kan mga selula o cell sa utak. Naging matrayumpo ang ginibong eksperimento kan mga ini sa mga kinu asin ang sa indang konklusyon pwede ining makabulong sa mga pasyenteng may epilepsy na dai nararahay kan bulong asin ta ngani maiwasan an operasyon. Istorya na iiba. Sarong hoben sa India ang nakapagpatindog ng card towers sa loob ng 24 oras ang nakakuha ng 4 na Guinness World Record. Gamit ang ribong baraha asin makusog na determinasyon, nakuha ni Arnav Daga ang mga titulo kang tallest house of cards built in 1 hour, 8 hours, 12 hours, and 24 hours.
Nagpuon siya sa 1-hour build kung sain nakapatindog siya ng 30-level tower bago magpuon giraray para sa mas halawig na oras. Inamin ni Arnav na napagaltulos siya sa inot na round alagad da siya nagsuko asin pinili niyang magpadagos habang nagpapatugtog kang sa iyang paboritong musiko asin ibinulos ang bilog na focus sa world record. Ngunya na Mayo 21, taon 1970, inilansa ni dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. ang programang Masagana 99. Katakod kan kakulangan sa supply nin bagas na nagpatanid sa seguridad kan pagkaon sa nasyon. Ang Masagana 99 sarong komprehensibong paagi sa irarom kan Supervised Credit Scheme na nagtataon nin mga pautang na warang collateral, extension services, mass media coverage, mga sistemang pangkalakalan, asin ang panggabusang koordinasyon sa programa. Pig-in ganyar ang mga paraoman na gamiton ini tanganing madagdagan ang sa indang ani na makontribo sa produksyon nin bagas sa nasyon. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon na sin kinalap sa DCGB News Base. Magkapirang shoutouts po. Shoutout po kay Ma'am Lala Malate, Mr. Ace Grajeda Opeña, Miss Rosel Lopez Cadag, Sir Ronald Himor, Ma'am Nelsie Maranyo, Sir Yad Rimpillo watching from Ligao City, Ma'am Tinde Chavez, Miss Kay, asin kay Ma'am Pita Pacres, asin good luck po giraray sa mga players kan Bicol sa palarong pambansa. Good luck. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba sina Miss Jenny Matthew Balyaran asin Miss Nicole Gloriani, Sir Ronald Baldo sa tuyang Lado Technical, asin si Mr. Jerome Nico Martinez sa tuyang IT, social media writers Miss Charome Leron asin Mr. Jimos Barrios. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Is Karamusa with Miss Angel Mustasa na bagong Reban. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Thank you for watching. Happy lunchtime. God bless everyone. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, unya na aldaw, ang trabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na